Capítulo 8. El final del mundo. Vamos todos. A bailar. El grito jubiloso de Toga, una mezcla entre vítores y exigencias, resonó como una onda sónica por las bulliciosas calles. La multitud que abarrotaba las calles de la ciudad retrocedió levemente al ser inundada por el sonido antes de estallar en un frenesí caótico de extremidades en movimiento, dominados por la desesperada necesidad de obedecer la orden de su dios. La ovación a su amado dios se elevó como un maremoto hacia el gran escenario donde ella se encontraba, con un leve atisbo de sonrisa en sus labios mientras su adoración disipaba brevemente la oscura niebla que cubría su mente con pensamientos sobre él, permitiéndole disfrutar de este momento un poco más, para disfrutar de su festival de conquista. Agachándose junto a Eri, le dedicó una sonrisa radiante. La niña de ojos rojos solo pudo alzar la vista hacia ella con una mirada amplia y confundida. La pequeña no entendía nada de lo que sucedía. Las miradas angustiadas de la clase 1A, mientras cantaban y cantaban las canciones que Toga le pedía, le hicieron creer que algo andaba terriblemente mal. Se estremeció ligeramente cuando Toga le puso las manos sobre los hombros. La sonrisa en el rostro de la chica divina desapareció de sus ojos, sus brillantes ojos dorados ahora opacos y afligidos por el dolor. Eri dejó escapar un pequeño chillido de sorpresa cuando la colegiala rupia la giró de repente. Tras dar un par de vueltas, con sus piececitos golpeando suavemente las tablas de madera del escenario, Eri se detuvo lentamente. La cabeza de la niña cornuda se balanceaba suavemente mientras intentaba recuperar el equilibrio y detener el mundo. Sacudiendo la cabeza suavemente, con el cabello blanco ondeando suavemente sobre sus hombros, Eri abrió los ojos de golpe al sentir que algo no iba bien. Levantando las manos, Eri dejó escapar un pequeño jadeo de sorpresa al sentir su cabello, los largos mechones blancos ahora recogidos en dos coletas, sujetos por un par de diademas con un adorable diseño de brillantes manzanas rojas. Bajando la mirada, la niña de dos coletas se sorprendió al descubrir que no solo le habían cambiado el pelo, sino que el traje de baile anterior había sido reemplazado por una copia exacta del antiguo uniforme escolar de Toga. Eri pasó las manos suavemente sobre la réplica en miniatura del suave cardigan color crema de la chica divina. Sintiendo un tirón en la mano, Eri apartó la mirada de su nuevo atuendo y la fijó en la chica de ojos felinos. Una amplia sonrisa, que mostraba los dientes, se sentía extrañamente vacía, se dibujó en su rostro. Toga levantó repentinamente a la niña con cuernos en brazos, guiando a la pareja en una nueva rutina de baile mientras la canción que interpretaba la clase 1A cambiaba una vez más. Sosteniendo a la niña de ojos rojos, sus pies danzaban con destreza por el escenario en una coreografía de su propia creación, mientras los miembros de la clase 1A seguían obedientemente al unísono a la chica divina mientras los hilos invisibles que los controlaban los arrastraban con fuerza. Toga intentó forzar una risa jubilosa, pero el único sonido que logró emitir fue un graznido de dolor. Depositando a Eri en el suelo, la chica divina le guiñó un ojo a la pequeña antes de agitar el brazo en un amplio arco. La disposición del escenario cambió y se transformó en una disposición escalonada, elegantes cortinas adornadas con su rostro se desplegaban a lo largo del dosel que colgaba sobre sus cabezas. Toga seguía añadiendo y cambiando cosas para intentar que todo fuera perfecto, para evitar que el zumbido en su cabeza se desatara, para finalmente ser feliz. Entonces, ¿por qué no funcionaba? ¿Por qué seguían sus pensamientos tan centrados en él? ¿Acaso no había aniquilado por fin esos deseos insensatos, los había aplastado con cada vestigio de su pasado, de sus antiguas esperanzas y sueños? Los había dejado allí, con los cuerpos destrozados de quienes la presenciaron, con el cuerpo ensangrentado de Stein, con las peculiaridades aplastadas de All for One y la esperanza destrozada de All Might. Ya no había necesidad de que ellos, de sus absurdos apegos a la humanidad, la encadenaran a lo que estaba por debajo de ella. Por fin era libre de ascender a quien y lo que estaba destinada a ser. Una villana. Una diosa. Solo. Basta. Con un grito desesperado de ira, Toga extendió los brazos con las palmas hacia afuera mientras apartaba todos los edificios circundantes. Las inmensas estructuras se deslizaron por el suelo como piezas perfectas de un rompecabezas, dejando tras de sí grandes extensiones de espacio abierto. Una a una, varias decoraciones del agrado de Toga comenzaron a aparecer en el espacio ahora vacío. La colegiala, con aspecto de diosa, intentaba desesperadamente evitar que el fantasma de cabello verde en su mente se apoderara de ella, haciendo todo lo posible para que finalmente se desvaneciera, para evitar que sus manos espectrales le destrozaran el corazón.
Fuentes que arrojaban ríos de sangre, cada una adornada con adorables estatuas de sus queridos compañeros de clase, daban paso a adorables gatitos y cachorros, todos del tamaño de elefantes adultos, que bailaban y jugaban por las calles con baberos adornados con la cara sonriente de Toga. Cada vez más entretenimiento, más distracciones, se sumaban al gusto de Toga. Bailarines de cuchillos y acróbatas, cadáveres mutilados que realizaban intrincadas rutinas con sus intestinos expuestos, todos trabajaban incansablemente para entretener a la angustiada rubia, para aliviar su dolor. Al contemplar sus creaciones, observar a la multitud bailar al ritmo de la música de la clase 1A, ver a un gato del tamaño de un camión destripar un cadáver reanimado, el corazón de Toga se detuvo en seco al contemplar un rostro familiar, sonriente y pecoso, envuelto en bronce brillante. Una estatua con un parecido inconfundible a quien amaba, a la única persona que esperaba no volver a ver, a quien le había causado este dolor infernal. A quien simplemente no podía olvidar. Izuku Midoriya. Abrió la boca en un grito silencioso, con la ira y el dolor clavados como afiladas cuchillas en su garganta. Toga se tiró del pelo con fuerza, con lágrimas de rabia acumulándose en las comisuras de los ojos mientras reducía a polvo la estatua de Izuku. Golpeándose la cabeza con las palmas de las manos en un inútil intento de apartar su rostro sonriente de la mente, un fuego de rabia y agonía incandescentes ardía en su pecho, sus pensamientos y emociones se descontrolaban. A medida que las emociones de Toga se volvían cada vez más erráticas, el universo sufría las consecuencias del colapso de su dueño. Las leyes de la física, la esencia misma de la realidad, comenzaban a fluctuar violentamente mientras se desgarraban rápidamente. La gravedad fluctuaba entre una gran intensidad, dejando a muchos pegados al suelo mientras intentaban infructuosamente mover sus extremidades inmovilizadas, mientras otros buscaban desesperadamente cualquier asidero mientras flotaban indefensos hacia el cielo. Objetos de todo tipo de formas y tamaños, algunos familiares y otros de diseño completamente extraño, aparecían y desaparecían aleatoriamente. Algunos incluso aparecían donde una persona se encontraba, fusionándose violentamente con su cuerpo en una monstruosidad grotesca de construcción inhumana. Sumida en su propio dolor, con el dolor y la rabia desgarrándola por dentro, Toga estaba causando lentamente la destrucción del universo. El único que podía salvarla de su propia autodestrucción, era el mismo que la había destrozado en primer lugar. Y eso era exactamente lo que Izuku estaba planeando hacer. Corriendo por las calles de la ciudad, esquivando y abriéndose paso entre la multitud, evitando las diversas construcciones y creaciones que la chica divina había conjurado, Izuku estaba decidido a llegar hasta ella, a confrontar finalmente a Toga por lo sucedido, a disculparse por su terrible error. A arreglar las cosas de una vez por todas. Para salvar a lo más preciado para él. Saltando sobre un grupo de personas, con la capucha completa aún irradiando rayos, Izuku abrió los ojos de par en par al notar la extraña y vacía expresión en los rostros de todos. Sonrisas amplias e inexpresivas adornaban rostros vacíos, con la mirada vidriosa mientras se movían como zombies, bailando al son de otra música. Sus miradas estaban centradas únicamente en la chica divina que estaba de pie en el escenario frente a ellos, concentrándose solo en ella, dándole lo que siempre había deseado. Alguien que la atendiera, que la aceptara tal como era, amándola y adorándola tal como es. Era algo que nunca le fue dado de niña. Cada persona que conoció, cada relación que forjó, se basaba en una mentira. Nunca conocieron su verdadera identidad, no podían aceptarla. Su apego residía en la máscara que usaba, y todos la abandonaron en cuanto ésta se quebró, una vez que su verdadera identidad brilló. Ya no tenía que ser otra persona. Toga por fin era libre de ser ella misma, de deshacerse del disfraz que la ataba, de romper esa maldita máscara en 1000 pedazos. La dejó completamente sola. Pero ahora ya no tenía que esconderse para ser amada, fingir ser otra persona, ser algo que no era. Ella era Toga y Miko. Era una diosa. Era lo más importante para ellos. Aunque todo fuera falso, si su amor no fuera real, todo era para ella, para la persona que era ahora. Nunca podrían hacerle daño, nunca más. Abriéndose paso entre la interminable multitud de fieles seguidores de Toga, intentando ocultarse de la piadosa colegiala el mayor tiempo posible, si es que ella no lo había notado ya, para asegurarse de que su voz fuera escuchada, Izuku continuó con su singular misión. Tenía que hablar con ella. Era la única manera de escapar de la pesadilla que había creado, de arrancar a Toga de su terrible espiral y sanar sus heridas para siempre. Heridas que le había infligido, profundas y punzantes, con el dolor aún fresco en la mente de la joven colegiala. ¿Y si no podía curarla?
¿Y si estaba demasiado perdida? ¿Y si no había forma de recuperarla? ¿Y si Toga estaba realmente perdida? Negando con la cabeza, con la determinación brillando en sus ojos esmeralda, Izuku siguió adelante con firmeza. No. Nunca más. Nunca volvería a dudar de Toga. Sabía que la chica que amaba seguía allí. A pesar de todo, por cada sonrisa vacía y cada vítore sin sentido al pronunciar su nombre, con el mundo entero finalmente bailando a su ritmo, Izuku podía sentir que ella quería más, que no había caído del todo en las garras de la maldad. Eri. Clase 1A, sus compañeros, sus amigos. No los había cambiado como a los demás. Conservaban sus personalidades únicas, su independencia. Las expresiones de miedo y preocupación en sus rostros eran prueba suficiente de ello. Toga le había dicho hacía mucho tiempo que se negaba a cambiarlo, que lo mantenía a salvo de sus poderes, una promesa que ha cumplido hasta este momento. Lo mismo había sucedido con sus compañeros, con la chica de pelo blanco a la que llegó a adorar. Sus vidas se habían vuelto preciosas para ella. Ella había permitido que más personas entraran en su corazón. Los ojos de Izuku se iluminaron al ver por fin el frente del escenario entre el mar de cuerpos. Su objetivo por fin estaba a su alcance. El ritmo del joven héroe se aceleró al tiempo que su corazón latía con más fuerza. Estaba tan cerca. Un poco más lejos y por fin podría hablar con ella, para compensar lo que había hecho. Por fin podría, ¿en qué acababa de intervenir? Con la cabeza baja, una expresión inquisitiva se dibujó en su rostro. Los ojos esmeralda de Izuku se abrieron de par en par al tiempo que un pequeño chillido de sorpresa brotaba de sus labios. El pavimento, antes sólido bajo sus pies, se había transformado repentinamente en un revoltijo oscuro y fangoso, y varias personas a su alrededor se hundían lentamente en sus profundidades viscosas, con la misma sonrisa vacía plasmada en sus rostros, ajenas al extraño suceso que ocurría justo debajo. Curiosamente, el área afectada por esta repentina liquidación parecía estar concentrada en una pequeña área, mientras que el resto de la multitud a su alrededor seguía saltando y bailando sobre suelo sólido, sin licuarse. Saltando hacia atrás con un gruñido de disgusto, sacudiendo torpemente la pierna para quitarse el pavimento líquido pegado a su querida zapatilla roja, Izuku se estremeció de miedo al oír un gruñido furioso que le resonó dolorosamente cerca del oído. Girándose hacia el origen del sonido, Izuku soltó otro grito de sorpresa al esquivar por los pelos un rechinar de dientes, cuyos afilados colmillos rozaron su nariz por poco. Con los ojos abiertos y temerosos, retrocedió lentamente de su posible atacante. Que esta criatura rabiosa que quería devorar su tierna carne fuera la camiseta de alguien, con la tela estirada y contorsionada en un conjunto de colmillos monstruosos, fue lo que realmente le infligió un ataque de miedo. Mirando a su alrededor, Izuku notó una serie de sucesos extraños y preocupantes a medida que se acercaba al escenario. Cada vez aparecían más y más, y el joven héroe notaba cómo parecían irradiarse aún más hacia afuera con cada instante que pasaba, todos originados en un mismo punto. Toga y Miko. Espacios de tiempo y espacio aparecían y desaparecían a un ritmo vertiginoso, y una oleada de náuseas se atascó en la garganta de Izuku al vislumbrar líneas temporales alternativas entre las grietas irregulares antes de que desaparecieran sin dejar rastro, solo para ser reemplazadas por una completamente nueva. ¿Estaban estas líneas temporales ocurriendo simultáneamente con esta en este preciso instante, o Toga estaba creando nuevos universos durante su espiral mental? ¿Eran solo un vistazo a estos otros mundos, o cada uno se creaba y destruía en un abrir y cerrar de ojos, universos enteros erradicados sin pensarlo dos veces? ¿A este le pasaría lo mismo? Toga-chan. Abriéndose paso entre la última fila de gente con un fuerte empujón, con determinación impulsándolo hacia adelante, Izuku gritó el nombre de la chica divina. Su penetrante mirada esmeralda se suavizó al posar finalmente sus ojos en quien invariablemente le había robado el corazón. Sus ojos dorados y felinos se abrieron de par en par, brillando radiantes bajo el sol del mediodía, sus labios rosados se separaron en una expresión de extrema sorpresa, formando una adorable o antes de curvarse en una radiante sonrisa. Izukun. Un grito de alegría desbordante brotó de los labios de Toga, con el corazón latiendo con amor mientras apretaba las manos contra el pecho. Una suave calidez iluminó sus mejillas al posar la mirada en esos orbes de resplandeciente esmeralda. Toda la rabia supurante, toda la tristeza agobiante, se disiparon en un torrente de amor y esperanza purificadores. Los extraños sucesos a su alrededor se desvanecieron a medida que la sombra que se cernía sobre el corazón de Toga comenzaba a disiparse.
Sus hermosos ojos, sus adorables mejillas pecosas, esa tierna sonrisita. De verdad estaba allí. Suizukun estaba allí. Apretando con fuerza su cardigan, con los dedos temblorosos mientras la alegría la invadía, Toga dio un paso tentativamente hacia adelante, deseando nada más que saltar a sus brazos, sentir ese abrazo protector una vez más, dejar que su suave calor la envolviera. Quería oír su voz susurrándole suavemente al oído, su nariz rozándole la piel mientras se acurrucaba en su pecho, dejando que el mundo se desvaneciera a su alrededor, dejándolos solos. Solo ella y Suizukun. El que la declaró nada más que una villana. El que pisoteó los pedazos rotos de su amor, aplastándolos hasta que no quedaron más que restos destrozados y sangrientos en el barro. El que le rompió el corazón. Toda la rabia y el dolor, todas las cosas horribles que él dijo, bullían en su pecho como un torrente furioso. El cielo se tornaba tormentoso mientras las emociones de Toga se oscurecían. Las sombras amenazantes cubrían su rostro con una expresión de resentimiento incomprensible y tormento retorcido. Apretando el puño, con una amargura repugnante enroscándose como alambre de púas alrededor de su corazón, la mirada penetrante de Toga irradiaba una malicia agonizante. Él fue quien le hizo esto. Toga-chan. Gritaba desesperadamente su nombre, extendiendo el brazo hacia ella mientras intentaba acercarse. Izuku observaba con expresión preocupada cómo el mundo se oscurecía repentinamente, los relámpagos caían sobre sus cabezas y fuertes vientos azotaban a la multitud hipnotizada. Necesito hablar contigo. Por favor. Apretando los dientes, Toga se reprendió a sí misma, casi dominada por sus palabras, con todo su cuerpo dominado por una necesidad desesperada de escucharlo, de volver a creer en él. Pero debería arriesgarse. Ya había confiado en él una vez, le había entregado su corazón, y él lo había destrozado sin piedad entre sus manos llenas de cicatrices. Había luchado contra los demonios de su pasado, había aplastado las ataduras que la aprisionaban y había ascendido al trono que por derecho le pertenecía. Entonces, ¿por qué seguía teniendo un poder tan irrevocable sobre ella? Podría deshacerse de él. Sería tan fácil. Con un simple pensamiento, desaparecería de su vida para siempre. No le costaría mucho, su poder lo superaba con creces. Caería como todos los demás, aplastado violentamente bajo su talón como un insecto lastimoso, solo otro paso más en el camino hacia la divinidad definitiva. Si lo matara, si lo borrara por completo del universo, no habría más dolor. No volvería a pensar en él. No volvería a ver su hermosa sonrisa. No volvería a Izuku. Apretando el pecho con fuerza, con los dedos clavándose dolorosamente en la piel, Toga se quitó la idea de la cabeza con furia. La idea de matar a Izuku le hacía subir la bilis violentamente a la garganta. La idea de matarlo, ver cómo la vida se desvanecía en sus ojos, igual que después de su batalla con Overhaul, le revolvió el estómago a la chica divina, una náusea que la invadió por completo. La idea de quitarle la vida a Izuku para salvar la suya la revolvía profundamente. Ya no te quiero en mi vida. Apretando los ojos, un grito ahogado recorrió la ciudad como una onda expansiva, desequilibrando brevemente a Izuku. La angustiada rubia se agarró la cabeza con agonía mientras sus emociones chocaban violentamente en su interior. Solo me diste dolor. Igual que a todos los demás. Las palabras de Toga atravesaron el corazón de Izuku como un rayo. La culpa por sus acciones lo hizo vacilar brevemente, con sus ojos esmeralda brillando con lágrimas contenidas de profundo arrepentimiento. Un fuerte estruendo desde arriba desvió brevemente la atención de Izuku de la sufriente rubia. Sus ojos se abrieron de par en par al ver la violenta tormenta que se avecinaba en lo alto, un torbellino de enfermizos tonos rojos y morados que se agitaban como las emociones desgarradas de la piadosa colegiala. Él le hizo esto. Todo esto, todo este dolor y desesperación, era culpa suya. Tenía que arreglarlo. Saltando la barandilla de seguridad, con la mano extendida desesperadamente hacia la piadosa rubia, la desesperación brillando en sus ojos esmeralda, Izuku estaba a escasos centímetros del escenario, de finalmente estar de nuevo con Toga, de finalmente decirle todo lo que merecía oír hacía mucho tiempo. Cuando sus dedos rozaron ligeramente el borde del escenario, una chispa de esperanza estalló con fuerza en su pecho. Izuku sintió que el aire le era absorbido por una fuerza invisible. Un grito desesperado salió de los labios del joven héroe mientras era lanzado violentamente hacia atrás. Toga-chan. Lágrimas brotaron de los ojos esmeralda de Izuku mientras observaba con impotencia cómo Toga se reducía cada vez más y se alejaba de su agarre, mientras su cuerpo seguía surcando el aire a velocidades increíbles.
Movía la cabeza desesperadamente, con la mente a 1000 por hora, Izuku buscó cualquier cosa que pudiera detener su vuelo temerario. El portador del One for All reaccionó rápidamente al aferrarse a una de las cuerdas que tiraban de un globo con forma de toga. Un dolor punzante recorrió el brazo del joven héroe cuando su impulso hacia atrás se detuvo bruscamente. Izuku dejó escapar un gruñido de incomodidad, con los ojos cerrados de dolor, los dedos apretándose con fuerza, negándose a ceder a la cuerda. Esforzándose al máximo, Izuku logró estirar el torso hacia adelante lo suficiente como para sujetar la cuerda con la otra mano. Cada músculo gritaba de dolor al ser azotado por un repentino torrente de viento huracanado. Forzando los ojos a abrirse ante la arremetida de las ráfagas, Izuku solo pudo observar con horror cómo profundas y cavernosas grietas comenzaban a extenderse por el suelo, y grandes fragmentos de la ciudad se desprendían de sus cimientos al ser absorbidos por un torbellino que provenía de la piadosa colegiala, cuyo tamaño aumentaba a un ritmo alarmante. Franjas enteras de la ciudad eran arrancadas de la tierra como frágiles trozos de papel, los edificios hechos trizas a medida que surgían más y más universos alternativos por todo el mundo, un mar infinito de líneas temporales contradictorias que convergían unas sobre otras en un estallido cataclísmico de destrucción. Cada nuevo universo, cada línea temporal, sufría el mismo destino que el colapso emocional de la colegiala piadosa, vidas extinguidas en un abrir y cerrar de ojos, solo para ser reemplazadas por otra que correría la misma suerte que su predecesora. Toda la destrucción, todo el pánico y el miedo cayeron en saco roto. La colegiala rubia, con la cabeza gacha, sus rasgos ocultos tras una cortina oscura, comenzó a levitar lentamente en el aire. Sus compañeros la observaban con miedo mientras Eri la llamaba desesperadamente, su vocecita perdida entre el torrente de viento que rodeaba el escenario. Echando una última mirada de reojo a sus compañeros, a la pequeña niña de cabello blanco que le extendía los brazos, con los ojos rojos suplicándole que regresara, Toga levantó la mano para despedirse por última vez antes de que las teletransportaran a un lugar seguro. El mundo puede ser lo que yo quiera. Girando la cabeza, con la piel ardiendo mientras lágrimas de rabia corrían por sus mejillas, la voz de Toga resonó en el rugido cacofónico de la tormenta. Cada tensión dolorosa y cada emoción desgarrada resonaban como un trueno por la ciudad. Pero todo lo que siempre quise fuiste a ti. Un profundo y punzante dolor de angustia y arrepentimiento envolvió el cuerpo de Izuku. Las lágrimas rodaban espontáneamente por su rostro mientras las palabras de Toga hundían una daga helada en el corazón del joven héroe. La abrumadora tristeza en su voz lo azotaba como lluvia helada, helándolo hasta los huesos. Ella sufría. Sufría muchísimo. Se rompía ante sus ojos, astillándose y resquebrajándose como un cristal sometido a demasiada presión, con el corazón hecho añicos irreconocibles. Y todo fue culpa suya. Gritando de agonía mientras otra ráfaga de viento azotaba su cuerpo, aflojando el agarre de la cuerda y con los brazos aullando por el esfuerzo, Izuku sintió flaquear su voluntad de seguir luchando. ¿Qué podía hacer para remediarlo? La había lastimado. La amaba y la había lastimado. Ninguna palabra podría compensar lo que había hecho. Era débil. Era demasiado débil para estar a la altura del legado de Olmig, demasiado débil para salvar a Sir Niuteye, demasiado débil para proteger el corazón de Toga. Él no era un héroe. Agarrando la cuerda con fuerza, con los dedos ardiendo al apretar la cuerda deshilachada, Izuku sintió un poder que lo invadía. Su piel brillaba con fuerza mientras la capucha completa crujía por todo su cuerpo. Abriendo los ojos de golpe, sus orbes esmeralda brillaban con intensidad mientras el uno para todos ardía ferozmente en su pecho. Izuku apretó los dientes con fuerza mientras liberaba todo su poder. No. No me rendiré. Lo arreglaré. Le demostraré que es más que una villana. La apreciaré, la amaré cada día del resto de su vida. Destrozaré el mundo, este maldito universo entero, y lo remodelaré con mis propias manos si es necesario, solo para convertirlo en un lugar digno de ella. No dejaré que termine así. Con la determinación ardiendo como un fuego furioso en su pecho, Izuku agarró la cuerda con fuerza mientras canalizaba energía hacia sus piernas. El portador del One for All desató una ráfaga de aire concentrado a través de sus piernas con una poderosa patada, cuya fuerza hizo que su cuerpo girara alrededor de la cuerda. Calculando el momento perfecto, Izuku soltó la cuerda, su cuerpo salió disparado por los aires mientras se dirigía directamente hacia una de las losas de concreto que volaban por los aires. El joven héroe giró su cuerpo en el último momento, plantando los pies firmemente al estrellarse violentamente contra ella.
Canalizando energía de vuelta a sus piernas, esperando a que el viento cambiara, Izuku se impulsó de la losa de concreto flotante con todas sus fuerzas, volando a una velocidad vertiginosa hacia la colegiala divina. La haré feliz. Sus ojos dorados se abrieron de par en par por el miedo al ver a Izuku volar hacia ella, con la capucha completa cargada al 100%, y el rostro de Izuku se configuró con una expresión de férrea determinación. Realmente había llegado a este punto. Izuku no iba a contenerse más. El villano definitivo contra el único héroe verdadero. Un enfrentamiento que se forjó desde el momento en que se conocieron hace tanto tiempo en ese bosque. Uno que ella había esperado desde el momento en que su mundo se hizo añicos en ese instante infernal, cuando sus palabras destrozaron su mundo perfecto, cuando su amor se convirtió en una monstruosidad retorcida, asfixiándola lentamente por dentro. No quiero esto. Ascendiendo aún más alto, lanzando diversos obstáculos hacia la verdiblanca que se acercaba. Rocas, coches y fragmentos de edificios derruidos, cosas que serían inofensivas para quien usara el One for All. Toga le rogó en silencio que se detuviera, que no se acercara más. No quiero hacerle daño. No quiero que me vuelvan a hacer daño. Pero, tal como esperaba, Izuku atravesó cada obstáculo con facilidad, usando las plataformas cercanas de escombros flotantes para ascender y acercarse a ella. Extendiendo el brazo, con el cabello lanzándole violentamente la mejilla, Toga consideró enviarlo lejos para evitar lastimarlo accidentalmente cuando inevitablemente atacara. La colegiala divina planeaba eliminarlo de esta línea temporal por completo. Era la única manera de que él no volviera a lastimarla. O simplemente podría matarlo. Podría borrarlo de la existencia para siempre. No podría encontrarla. No se sentiría tentada a traerlo de vuelta a esta línea temporal. Izuku se iría para siempre. Nunca más tendría que lidiar con él. Toga la agarró del brazo y lo apretó contra su pecho. La piadosa rubia sacudió la cabeza con violencia. La idea de matarlo era demasiado dolorosa para soportarla. Nunca podría hacerlo. El mundo lo necesitaba. Ella lo necesitaba. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? Abrió los ojos de golpe, sus ojos dorados se desbordaron frenéticamente, mientras las lágrimas corrían por sus mejillas. La voz de Toga se quebró dolorosamente mientras gritaba hacia el héroe que se acercaba, con el brazo hacia atrás para lanzarle otra ráfaga de aire. ¿Por qué estás tan decidido a romperme el corazón otra vez? Himiko. Paralizada en su sitio, con los ojos dorados abiertos de par en par por la sorpresa, el corazón de Himiko se aquietó en su pecho mientras una suave calidez se filtraba a través de la oscuridad que cubría su alma, un suave rubor coloreaba sus mejillas anegadas en lágrimas. Él la llamaba por su nombre. La llamaba Himiko. Izuku aprovechó la breve vacilación de Himiko y se lanzó directamente hacia ella. Al salir de su estupor momentáneo, al ver a Izuku volando hacia ella, Himiko solo pudo cerrar los ojos, esperando el inevitable golpe del portador del One for All. El que acabaría con toda esperanza de felicidad para ella. Mientras Izuku se acercaba a la colegiala rubia, con los brazos cruzados sobre el estómago y los ojos fuertemente cerrados, el héroe de cabello verde la alzó en brazos, y la pareja se elevó en el aire, atravesando las nubes hacia el cielo brillante. Abrazando a Himiko, acunando su pequeño cuerpo contra su pecho, Izuku cerró los ojos con alivio mientras seguían ascendiendo, bajo el sol que los cubría con sus cálidos rayos. Finalmente la alcanzó. Al sentir sus brazos envolviéndola en su calor, Himiko abrió los ojos de golpe, sorprendida. Un suave rubor tiñó sus mejillas mientras su cabeza descansaba suavemente contra su pecho. Un pequeño destello de luz atravesó el velo de oscuridad que la envolvía. Levantó la cabeza ligeramente y lo miró con una mirada amplia e inquisitiva. Himiko se sorprendió al ver la sonrisa de alivio en el rostro del joven. Se veía tan hermoso. Lentamente, con el impulso ascendente llegando a su fin, la pareja comenzó a caer de nuevo al suelo. Izuku, con la espalda hacia abajo, sostenía a Himiko protectoramente contra su pecho. Apretando con fuerza su camisa, con los dedos arañando desesperadamente la áspera tela, Himiko hundió el rostro en su pecho. El mundo entero se detuvo de repente, la pareja permaneció suspendida en el aire, flotando suavemente en su abrazo. ¿Qué haces? La voz de Himiko era suave, suplicante, ligeramente amortiguada por el pecho de Izuku. Cada palabra estaba teñida de confusión. La chica divina no entendía qué estaba pasando. La forma en que la abrazaba era tan amorosa, casi desesperada, como si la soltara, desaparecería. El mundo entero se quedó completamente en silencio, ni un alma se movía mientras la colegiala divina estaba abrumada por la conmoción.
Lo siento, Himiko. El corazón de Himiko dio un vuelco ante la dulzura de su voz, la pena suplicante, el cariñoso tono al pronunciar su nombre. La llenó de una calidez inimaginable. Lo siento mucho. Lamento cómo actué, todo lo que dije, lo estúpida que fui. Fuiste tan maravillosa conmigo y te traté tan mal. Una punzada de dolor recorrió la columna de Izuku. El uso excesivo del One for All había dañado su cuerpo, pero simplemente abrazó a la chica divina con más fuerza. Por mucho que le doliera, por muy destrozado que estuviera su cuerpo, se negaba a soltarla. No iba a perderla, nunca más. Eso no puede ser verdad. Mirando hacia abajo a la chica en sus brazos con una mirada confusa, una punzada de dolor atravesó su corazón cuando posó sus ojos en sus orbes felinos, la tristeza y el dolor se arremolinaban en sus profundidades doradas, su agarre en su camisa se apretó mientras ella sacudía vehementemente la cabeza. Soy una villana. Las palabras de Himiko estaban cargadas de amargo autodesprecio y disgusto, sus ojos estaban ocultos tras un velo de cabello mientras bajaba la cabeza avergonzada, las palabras de Izuku no eran más que dulces mentiras para los oídos de la chica divina. He lastimado a tanta gente. Mis motivos fueron falsos desde el principio. Nunca fui un verdadero héroe. Torturé a Ganorka cuando te lastimó. Amenacé a nuestros profesores cuando husmearon en nuestra cita. Brutalicé a la Liga de Villanos, maté a Overhaul. No soy un héroe. Un silencio agonizante se apoderó de la pareja tras la confesión de Himiko. Ninguno de los dos habló, demasiado asustado para romper ese frágil momento entre ellos. La piadosa colegiala temía enfrentarse a su amor de pelo verde. Él la había lastimado, sí, pero no era inocente, ni mucho menos. Desde el momento en que se conocieron, cuando sus vidas se entrelazaron para siempre, Himiko había sido una villana. Le había mentido, manipulado el mundo a su favor y amenazado a cualquiera que se atreviera a interferir en su mundo perfecto. Él había creído en una mujer que nunca existió, una chica digna de ser llamada heroína, alguien que merecía vivir en el mismo mundo que él. Alguien digno de su amor. Puede que sea cierto, quizá no seas un héroe de verdad. Con los ojos abiertos como platos y las lágrimas picándole en las comisuras de los ojos, Himiko sintió que todo su ser se congelaba ante las palabras de Izuku. Lo único que la hacía dudar era la extraña dulzura en su voz, sus brazos abrazándola con más fuerza. Pero yo tampoco. Presionando las palmas de sus manos firmemente contra su pecho, Himiko se apartó violentamente de él, sus brazos nunca dejaron de sujetarla, la chica divina lanzó una mirada aterradora hacia el portador del One for All. ¿Cómo puedes decir eso? Eres la persona más maravillosa del mundo. Sonriéndole suavemente, Himiko se sorprendió por la profunda tristeza que brillaba en sus ojos esmeralda. Sus manos acunaban suavemente la nuca de ella mientras la recostaba suavemente contra su pecho. Apoyando la mejilla en la coronilla de ella, con pequeños mechones de cabello rubio haciéndole cosquillas en la nariz, Izuku abrazó a la piadosa joven con todo el amor y la reverencia de su corazón. Cometí el mayor error que cualquier héroe podría cometer, susurró Izuku en voz baja, mientras la piadosa colegiala esperaba con la respiración contenida y el corazón latiéndole con fuerza. Perdí la fe en alguien más. Un suave jadeo escapó de los labios de Himiko ante las palabras de Izuku, sus dedos hundiéndose más en la áspera tela de su camisa, sus ojos dorados mirando con incredulidad el infinito cielo que los rodeaba. Abrazando a Himiko, sus dedos recorrieron suavemente sus brillantes mechones dorados, una suave sonrisa se dibujó en sus labios al pensar en la chica que abrazaba. He visto lo bueno que hay en ti. Tienes todo el poder del mundo, pero aún así dejas que la gente viva su vida. Te conocí, a la persona que realmente eras. Vi todo el dolor y la pena que soportaste. Vi a la chica solitaria que anhelaba ser aceptada, ser amada. Vi al héroe que hay en ti, el que me salvó una y otra vez, el que rescató a Eri de su tormento. Vi la belleza cariñosa y encantadora que reside en tu corazón. No quiero esto. Sacudiendo la cabeza con furia, intentando evitar que las palabras de Izuku le calaran hondo, Himiko golpeó ligeramente el pecho de Izuku con el puño, con la voz ronca y quebrada, mientras gritaba su dolor al mundo. No quiero que me vuelvan a hacer daño. Puede que cometa errores. Sonriendo con tristeza, las palabras de Izuku fueron suaves y tiernas, pero llenas de sinceridad y amor, mientras el joven héroe hundía su rostro en el cabello de la rubia. Puede que actúe de forma irracional y estúpida. Puede que no sea el héroe perfecto que necesitas que sea. Pero te prometo que siempre te cuidaré. Nunca te abandonaré. Separándose suavemente del pecho del peliverde, sus ojos dorados lo miraban en silencio, suplicando, implorando que dijera la verdad.
Un rayo de esperanza brilló tras sus profundidades fundidas, la esperanza de algo más, lo único que deseaba por encima de todo. Himiko con una suave sonrisa, Izuku acarició suavemente la mejilla de Himiko con su mano cicatrizada. Un suave jadeo escapó de los labios de la piadosa colegiala al inclinarse instintivamente hacia su calor, con sus ojos dorados mirándolo con una esperanza radiante. Te amo. Una pequeña y sincera sonrisa se curvó suavemente en la esquina de los labios de la chica rubia mientras lágrimas silenciosas rodaban por sus mejillas, la vil oscuridad que había atrapado su corazón se desvanecía lentamente, la luz que se desvanecía debajo, que había luchado valientemente contra la oscuridad de la tinta, estalló a la vida cuando Himiko envolvió sus brazos fuertemente alrededor de la cintura de Izuku. Eso es todo lo que siempre he querido. Al rozarle la mejilla con su áspero dedo, Himiko dejó escapar un jadeo cuando Izuku la atrajo repentinamente hacia sí para besarla con ternura. Fue cálido, sorprendente y un poco incómodo, pero fue lo más maravilloso que había experimentado. Himiko miró en silencio a su amor de cabello verde mientras él se apartaba lentamente, evitando tímidamente su mirada mientras un rubor avergonzado teñía sus mejillas pecosas. Agarrándole el cuello, Izuku apenas pudo emitir un chillido de sorpresa cuando Himiko lo atrajo hacia sí para besarlo de nuevo, sus labios presionados con desesperación contra los suyos, mientras el portador del One for All posaba las manos en sus caderas mientras correspondía con la misma intensidad. Cada vez que sus labios se separaban, Himiko atraía a Izuku hacia sí una y otra vez, cada uno más maravilloso que el anterior, la chica divina deseando grabar cada uno de ellos en su alma, dejarlos vivir dentro de ella para siempre. Con cada beso, con cada conexión amorosa, las nubes tormentosas bajo ellos se disipaban lentamente, dejando que el sol brillara sobre el mundo una vez más. Tras terminar lo que debía ser su beso número 37, aunque Himiko no contaba, la pareja se limitó a mirarse fijamente, abrazados. Una risita alegre se dibujó en los labios de la piadosa rubia al ver la sonrisa aturdida y tonta en el rostro de su amado Izuku. Recorriendo con cariño su mejilla pecosa, grabando cada hundimiento y curva de su hermoso rostro en la memoria, Himiko sintió una alegría y una calma que nunca antes había experimentado, sintiendo su corazón ligero y libre. Solo podía sentir amor. Amor por su Izukun. Bajando la mirada momentáneamente, dispuesta a devolverlos a la tierra, tanto en sentido figurado como literal, una sensación de frío y opresión se apoderó de Himiko al contemplar el páramo. La ciudad estaba en ruinas, franjas enteras de tierra habían sido diezmadas durante su tormento emocional. Las masas, antes sometidas a un lavado de cerebro, ahora libres de su control, gritaban de dolor y miedo al verse obligadas a lidiar con lo que les había sucedido. Una punzada de bilis le subía por la garganta al recordar todo el dolor y el sufrimiento que había causado, la maldad con la que había agredido al mundo, los rostros aterrorizados de sus compañeros, de Eri, grabados en su mente como un cuchillo candente. Todo esto era culpa suya. Su colapso causó todo este sufrimiento. Podría haberlo destruido todo, haber lastimado a quienes más quería, incluso a quien amaba más que a nada. Ella tenía que hacer algo. Tengo que arreglar las cosas. Izuku miró a Himiko y sintió un escalofrío de miedo recorrer su columna cuando vio la expresión triste en su rostro, un extraño presentimiento lo invadió. ¿Qué quieres decir? Balbuceó Izuku con nerviosismo, con el miedo reflejado en su voz mientras buscaba desesperadamente respuestas en sus ojos. Sonriendo con tristeza, Himiko colocó suavemente ambas palmas sobre las mejillas del peliverde, rozando ligeramente con el pulgar su piel pecosa mientras sus dedos trazaban distraídamente los suaves contornos de su rostro. Oh, su dulce Izukun. Si tan solo te hubiera conocido antes. Las cosas podrían haber sido diferentes entonces. Susurrando suavemente, su aliento rozando levemente su piel, Himiko lamentó en silencio todo lo sucedido mientras lo miraba con inmensa adoración. Suavemente, casi con reverencia, Himiko atrajo a su amado para besarlo de nuevo, derramándose en él con todo su ser, hasta la última gota de amor que albergaba por esa dulce y hermosa alma que había honrado su vida. Cerrando los ojos, Himiko compartió con Izuku una serie de recuerdos que aún no habían llegado. Momentos que pasarían juntos, las grandes alturas que alcanzaría como héroe, de una joven de ojos rojos que pudo crecer libre, un futuro brillante y lleno de emoción y amor. Un amor que nunca se desvanecería, a pesar de todos los tropiezos y el dolor, ese amor nunca flaqueó, solo se fortaleció con los años. Fueron momentos que nunca sucedieron ni sucedieron jamás. Pero interrumpiendo el beso, con todo su cuerpo anhelando quedarse allí, en su abrazo para siempre, Himiko supo que esto era lo que debía hacer.
Tengo que ser una heroína y derrotar al villano. Con una última sonrisa amorosa, Himiko soltó al chico con dulzura. Izuku gritó su nombre mientras se extendía desesperadamente hacia ella y caía lentamente al suelo. La piadosa colegiala permaneció suspendida en el aire. Las lágrimas caían de sus ojos mientras gritaba su nombre una y otra vez, con la voz entrecortada al llamarla desesperadamente. La sonrisa en su rostro no se desvaneció mientras la visión de Izuku y del mundo entero se volvían blancos. Solo para ser reemplazada por una donde nunca existió. Adiós, mi Izuku, flotando suavemente en un vacío, con la oscuridad extendiéndose infinitamente a su alrededor, Himiko aprovechó sus últimos momentos de existencia para compartir con el universo su último adiós, deseando imprimir en él un último recuerdo preciado, uno que, con suerte, perduraría por la eternidad mucho después de su partida. Cerrando los ojos, dejando que su conciencia se desvaneciera, una solitaria lágrima resbaló de su mejilla mientras el mundo entero se oscurecía. Estoy tan feliz de haber podido amarte. Despertando sobresaltado, con la frente cubierta de sudor, Izuku miró a su alrededor con una mirada perdida. Algo no encajaba. Algo andaba fatal. Sentía que faltaba algo importante. La vida y la vida era diferente ahora. Todo se sentía más oscuro, el mundo pasaba casi sin pestañear, el corazón de Izuku se sentía pesado, una oleada de soledad lo invadió en cuanto el sol de la mañana lo despertó de su letargo sin sueños. Algo faltaba, una chispa de vida que alegrara cada día, que iluminara cada color de un campo de flores, que añadiera belleza al canto de un pájaro. Izuku sintió un vacío profundo en el pecho donde antes algo importante encajaba a la perfección, un fantasma que se desvanecía y se cernía tenuemente sobre su corazón, uno que estaba completamente fuera de su alcance. Himiko se había ido. Habían pasado varias semanas desde que Himiko cambió el mundo, transformándolo en algo que jamás existió, tras haber sido arrancada del tiempo y el espacio. El mundo entero de Izuku se había congelado tras despertar en este nuevo mundo, y su corazón se desplomó al ver a cierto rubio de pelo puntiagudo y tendencias explosivas, Katsuki, sentado en el lugar que una vez fue suyo. Al mirar fijamente esos ojos rojos y llenos de odio, su amigo de la infancia le lanzó una rápida mirada llena de rabia antes de apartar la mirada con disgusto. Izuku sintió ganas de vomitar. ¿Dónde estaba? ¿Dónde estaba Himiko? Gritaba frenéticamente la mente de Izuku mientras caminaba rígido hacia su asiento, con sus ojos esmeralda escudriñando desesperadamente el aula en busca de la chica rubia. El portador del One for All estaba demasiado conmocionado como para notar la mirada preocupada de sus amigos. Tomando asiento en su escritorio, Izuku se llevó la mano nerviosamente a la frente empapada de sudor. Un temblor le recorrió el cuerpo mientras miraba distraídamente la superficie de la mesa, con la mente a 1000 por hora intentando descifrar qué estaba pasando. Abriéndose paso a través de la opresiva niebla que se cernía sobre su mente agotada, los ojos esmeralda de Izuku se ensancharon, con lágrimas ardiéndole en las comisuras de los ojos al recordar las últimas palabras de Himiko, una oscura náusea que se enroscaba dolorosamente en el estómago del joven héroe. Se había ido. La chica divina, capaz de moldear la realidad a su antojo, se había ido, borrada de la existencia por su propia mano. Ella lo había dejado completamente solo. Agarrando con fuerza el borde de su escritorio, la madera crujiendo bajo su intenso agarre, Izuku negó con la cabeza frenéticamente, el héroe peliverde se negaba a creerlo. No podía haberse ido. Todo iba a estar bien. Por fin podía arreglar las cosas, decirle cuánto la amaba, salvarla de la oscuridad que la envolvía. ¿Qué sentido tenía todo si ella simplemente se había ido? Aflojando el agarre, con los dedos doloridos, una pequeña sonrisa triste se dibujó en la comisura de los labios de Izuku, y una lágrima errante cayó silenciosamente sobre la mesa. Lo había logrado. Había cumplido su promesa. Sus últimas palabras resonaron en su mente como una brisa suave entre las hojas. Izuku negó levemente con la cabeza, consternado por lo que había dicho. Tengo que ser un héroe y derrotar al villano. Entendía por qué Himiko creía que tenía que hacer esto, que su sola presencia, una diosa entre los humanos, podía ser dañina, que un solo instante, una pequeña pausa, podía llevarla a repetir el mismo error. Pero se equivocó al pensar que nunca hubo un villano. Solo existía Himiko. Ella era algo que el mundo, que él, necesitaba. Una presencia que merecía vivir. Ahora se había ido, para no ser vista jamás, una voz perdida en el universo. El mundo la había olvidado. Pero Izuku aún la recordaba.
Incluso hasta el final, cuando su existencia estaba a punto de desaparecer para siempre, Himiko cumplió su promesa. Mantuvo a Izuku completamente inalterado, su mente y sus recuerdos intactos, libre para recordarla y los momentos que pasaron juntos. Libre para soportar este dolor solo. En los días siguientes, Izuku se alejó del resto de la clase. El chico de pelo verde buscaba desesperadamente cualquier señal, cualquier evidencia que pudiera ayudarlo a encontrar a Himiko. Pero era como si nunca hubiera existido, todos los eventos, hasta el último rastro de ella, habían sido borrados. Izuku buscó en internet, revisando cada artículo y foro en línea, en busca de alguna mención o evidencia fotográfica de la Liga de Villanos. Incluso le preguntó a Olmig si había alguna noticia reciente sobre Shigaraki y sus villanos compañeros, presentándola como preocupación por el próximo festival escolar. El ex-héroe número 1 lo miró con escepticismo, pero, tras ver la expresión de angustia en el rostro de su joven sucesor, le informó de todo lo que sabía. No había ninguna mención, ningún rastro se encontraba en absoluto, de una chica con cabello rubio y ojos dorados. Con cada día que pasaba, con cada intento fallido de encontrarla, el joven héroe buscando sin cesar a Himiko entre la multitud, Izuku se sentía más desanimado y aislado. Sus compañeros y amigos intentaron acercarse a él, al notar su extraño comportamiento. Cada uno intentaba, a su manera, ayudarlo a salir de ese abatimiento inesperado. Solo pudo esbozar una sonrisa forzada y una risa hueca mientras ignoraba sus preocupaciones y miedos. Ninguno de sus compañeros se lo creyó ni por un instante, pues las emociones del fanático héroe de pelo verde eran demasiado fáciles de leer, pero si no estaba dispuesto a acercarse, no podían hacer mucho. A pesar de todo, con la pérdida de Himiko agobiando su alma, Izuku logró destacar en sus clases, aprobando todos los exámenes escritos y físicos con facilidad. Todo gracias a Himiko. Todo lo aprendido de la divina chica y el intenso entrenamiento que habían realizado juntos, ayudaron al héroe peliverde a alcanzar un nuevo nivel. Toda esta experiencia le fue de gran ayuda cuando el festival escolar se vio amenazado por Gentle Criminal y la Brava, quienes planeaban infiltrarse en la UA, lo que seguramente habría interrumpido el rendimiento de la clase 1, y sus esperanzas de liberar a Eri de la sombra que la aprisionaba. Tras una persecución desgarradora, con la habilidad de elasticidad de Gentle, capaz de mantener alerta al portador de One for All, Izuku logró contenerlos con relativa facilidad. Su capucha completa, potenciada, abrumó al sofisticado criminal incluso con la fuerza infundida por la habilidad Amor de la Grava. Pero, a pesar de sus evidentes malas intenciones, por inofensivas que fueran, Izuku pidió clemencia para el duro criminal, diciéndoles a Oundo y Ectoplasm que simplemente estaban equivocados y que solo necesitaban confianza. Himiko le había enseñado eso. Los días transcurrieron como un borrón para él después del festival, con toda la frenética planificación y ensayos a sus espaldas, sin más distracciones que impidieran que su rostro invadiera su mente, Izuku decidió arriesgarse. Sentado en la sala de la residencia de la clase 1A, con Eri descansando cómodamente en su regazo, el peliverde portador del One for All respiró entrecortadamente, con los dedos ligeramente temblorosos mientras sujetaba a la joven con fuerza. Eri. Apartando la mirada del televisor, sus ojos rojos miraron a su salvador con un brillo preocupado. Eri notó la mirada esperanzada y a la vez aterrorizada en los ojos esmeralda de Izuku. ¿Recuerdas a una chica llamada Toga Himiko? Un tenso silencio llenó la habitación tras la pregunta del joven héroe. El corazón de Izuku latía a 1000 por hora mientras Eri alzaba la cabeza pensativa, mordisqueándose el labio inferior. Al girarse para mirar al chico de pelo verde, Izuku sintió que se le encogía el corazón al ver a Eri negar con la cabeza. La tristeza se le dibujaba en el rostro mientras bajaba la cabeza con desesperación. No conozco a nadie llamado Toga, respondió Eri, con una expresión de preocupación en el rostro de la chica de ojos rojos al notar la expresión abatida de su héroe. ¿Era alguien importante para ti, Izuku? Izuku levantó la cabeza suavemente, y una pequeña sonrisa llena de angustia y dolor se curvó en la esquina de sus labios mientras abrazaba más fuerte a la joven, su voz suave y quebrada, con destellos de amor desolado evidentes en sus palabras. Ella era la persona más importante del mundo. Una suave y cansada exhalación salió de los labios de Izuku mientras se tambaleaba letárgicamente a través de la puerta del vestuario, con los ojos cerrados mientras se crujía el cuello. Una ola de agotamiento invadió al joven héroe después de un duro día de entrenamiento.
Izuku había pasado algún tiempo después de la escuela en uno de los muchos lugares de entrenamiento de la UA, la incansable monotonía de intentar perfeccionar Full Cooling, de aprender nuevos movimientos, lo que ayudaba a evitar que su mente divagara de nuevo hacia la chica divina. Debido a esta sesión de entrenamiento extra, Izuku se encontró solo en el vestuario de chicos, el suave crujido de la puerta de su casillero al abrirse resonó suavemente en la vasta y vacía habitación. Dejando su cambio de ropa en el banco cercano, Izuku se puso lentamente su ropa informal. El héroe de pelo verde intentaba alargarlo lo máximo posible, pues el futuro héroe número 1 no quería lidiar con las miradas preocupadas de sus compañeros en ese momento. Se puso lo último de su conjunto, arrojó su uniforme de educación física en la taquilla e Izuku iba a cerrar la puerta cuando vio algo con el rabillo del ojo. Al abrir la puerta del casillero, sus ojos esmeralda se abrieron de par en par al ver una pequeña baratija en el estante superior, como si la hubieran colocado allí a propósito. Con una respiración temblorosa, Izuku sacó el objeto del estante con cuidado, casi con miedo. El corazón del héroe se le paró en el pecho mientras lo sostenía con delicadeza en la palma de la mano. Era el dije de teléfono en forma de cuchillo que había comprado para Himiko en su última cita. Sosteniendo el amuleto en la mano, con sus ojos esmeralda fijos en su adorable diseño, Izuku sintió una fuerte punzada en el corazón, un suave susurro que se convirtió en un rugiente crescendo. Apretando el puño con fuerza, presionándolo contra el pecho, sus ojos esmeralda brillaron con determinación mientras cerraba de golpe la puerta de su casillero. El portador del One for All salió corriendo del vestuario hacia la puerta principal de la UA. Podía presentirlo, ella seguía allí, estaba seguro. Seguía viva. Himiko. Golpeando nerviosamente el pie mientras el metro traqueteaba hacia el centro, Izuku seguía aferrándose al amuleto como a un salvavidas, temeroso de perder la única conexión que tenía con ella. Saliendo del metro lo más rápido posible, con el corazón retumbando en sus oídos, el peliverde recorrió las concurridas calles con una sola mirada, un destino claro en la mente. El aroma de las bebidas recién hechas, una profunda confesión de su pasado, la sensación de tenerla en sus brazos mientras bailaban, el momento en que descubrió que la amaba. Solo podía ser ese lugar. Al llegar finalmente a su destino, Izuku se detuvo un momento para recuperar el aliento. Sintió una oleada de nostalgia como una cálida manta, sintiendo un alivio en el pecho mientras caminaba lentamente hacia allí. Era la cafetería donde habían tenido su segunda, y hasta ahora última, cita. Los grandes ventanales revelaban al numeroso grupo de clientes que había dentro. Estudiantes y oficinistas llenaban el edificio a rebosar mientras se relajaban tras sus largos y estresantes días. Observando a la gente pululando dentro, parejas compartiendo bebidas mientras los estudiantes reían y hablaban con amplias sonrisas, Izuku sintió una leve sonrisa en sus labios al recordar todos los momentos que él y Himiko pasaron juntos. Lo desgarrador y aterrador que fue su primer encuentro después de que ella cambiara el mundo, sus nervios al límite con sus travesuras que alteraban la realidad, prácticamente cada momento que pasaba despierto, Izuku pasaba con un miedo absoluto de lo que Himiko haría. Y aún así, lenta pero seguramente, esta chica piadosa y loca logró ganarse su corazón. Con su optimismo aparentemente desbordante, siempre haciendo todo lo posible para asegurar su felicidad, Himiko le demostró una y otra vez que haría cualquier cosa por él. Incluso si eso significaba dañar físicamente a alguien más. Pero, con cada momento que pasaban juntos, cuanto más la conocía él, y ella a él, más cambiaban. Cada día era mucho más brillante con ella. Sus palabras lo motivaban a ser mejor. Su sonrisa le hacía creer que todo era posible. Su amabilidad la ayudó a abrirse, su sonrisa la hizo creer que podía ser algo más. Su heroísmo la inspiró a dar esos pasos para salir de la sombra de su pasado. Se empujaban el uno al otro, les dolían sus secretos y sus palabras, pero sobre todo se amaban. Buenos o malos, estos recuerdos eran los que compartía con ella, y no los cambiaría por nada del mundo. Los atesoraría para siempre, los guardaría a salvo en su corazón hasta el final, porque ella era lo más importante para él. Eso nunca cambiaría. Oye Toga, espera. Un rayo recorrió la espalda de Izuku, y su corazón se paró en seco mientras giraba lentamente la cabeza hacia la voz que acababa de oír. Sus ojos esmeralda, relucientes de lágrimas contenidas, se abrieron de par en par al ver a un grupo de estudiantes de preparatoria, con sonrisas radiantes, corriendo hacia su amigo, abrazando bruscamente a una chica rubia entre risas. El tiempo pareció detenerse mientras Izuku observaba a las chicas reír y charlar animadamente, sin que sus palabras cayeran en oídos sordos.
Todo a su alrededor se desvanecía, pues solo podía concentrarse en la chica situada en medio de su grupo de amigas. Vestía un uniforme escolar nuevo, con la ropa negra ligeramente modificada para un estilo más juguetón, y su cabello rubio estaba recogido en moños familiares. El corazón de Izuku latía con fuerza en su pecho cuando ella soltó una risa alegre ante uno de los chistes de su amiga. Su rostro irradiaba pura felicidad, con una amplia y radiante sonrisa dibujada en sus labios. Sin lugar a dudas se trataba de Toga y Miko. ¿Está bueno tu batido de sangre?, preguntó una de las chicas. Y Miko simplemente dejó escapar un murmullo de satisfacción mientras bebía otro trago ruidosamente. Sus compañeros se reían de su adorable amiga. Al verla interactuar con sus compañeros, con qué libertad se reía con ellos, con lo abierta que era sobre su don, un miedo que había albergado durante mucho tiempo, Izuku sintió una oleada de alegría en su corazón al ver el brillo de sus ojos, esos ojos dorados que irradiaban auténtica felicidad. Oye, Toga, ¿conoces a ese tipo? Te ha estado mirando fijamente. Al notar la mirada del chico peliverde, una de las amigas de Himiko se inclinó para señalárselo, alzando la voz para asegurarse de que Izuku también la oyera. Levantando la vista de su bebida, el oro se encontró con el esmeralda al cruzarse sus miradas, el mundo a su alrededor se desvaneció, sintiéndose como si fueran solo dos. Mirando fijamente esos brillantes charcos de oro fundido, Izuku se preguntó brevemente si ella siquiera lo recordaba, el joven héroe buscando algún rastro de recuerdo en sus profundidades. Ustedes sigan adelante. Les escribo luego. Despidiéndose de sus amigas con una sonrisa tranquilizadora, las chicas le dedicaron una última mirada preocupada antes de marcharse. Y Miko se giró para encarar al portador del One for All. Caminando lentamente hacia Izuku, con el corazón latiendo al ritmo de cada uno de sus pasos, Himiko se detuvo frente a él, con un ligero rubor tiñendo sus mejillas mientras se miraban en silencio. Jugueteando nerviosamente con la correa de su mochila colgada del hombro, Himiko lo miró brevemente a los ojos antes de apartar la mirada rápidamente, pateando el suelo con timidez mientras intentaba decir algo. Sé lo que dije entonces, pero no podía alejarme de ti. Rascándose la mejilla, Himiko miró tímidamente los hermosos ojos esmeralda de Izuku, con una risita avergonzada. Supongo que no soy una heroína después de todo, ¿no? El rubor en las mejillas de Himiko se intensificó cuando Izuku simplemente le sonrió. El corazón le latía con fuerza en el pecho al sentir lo cálido y reconfortante que era verlo de nuevo. La gentil bondad en sus ojos, mirándola con incesante adoración, le hizo saber que no había cometido un error al regresar. Izuku rió suavemente ante sus palabras, sintiendo un cosquilleo en el estómago ante un sonido tan maravilloso. Los ojos de Himiko se iluminaron cuando él le tendió la mano. Su colgante de cuchillo para teléfono, el que le había regalado en su cita, descansaba suavemente en su palma. Tomándolo con cuidado de su mano extendida, una breve electricidad pasando entre ellos mientras sus pieles se rozaban suavemente, Himiko acunó suavemente el amuleto contra su pecho como si fuera el regalo más preciado del mundo. Sonriendo alegremente, Himiko, poniéndose de puntillas, se inclinó lentamente hacia Izuku mientras capturaba al héroe de cabello verde en un suave y amoroso beso. Un escalofrío recorrió la espalda de la colegiala rubia cuando los brazos de Izuku la rodearon lentamente por la cintura, acercándola suavemente mientras profundizaba el beso, su amorosa calidez envolviéndola como una manta reconfortante. Himiko solo había tenido una breve muestra de esta maravillosa sensación antes, su alegre reencuentro y amorosa confesión habían sido tan breves, pero la usuaria del Kirk de transformación se había vuelto adicta de inmediato a él, una fuente de infinita felicidad burbujeando dentro de ella mientras sus labios bailaban suavemente con sus amados. ¿Cómo pudo ella haberlo abandonado? Abrazando a Himiko, sus labios presionando suavemente contra los de ella, mientras mechones rubios sueltos le hacían cosquillas en la mejilla, Izuku sintió que la pieza que faltaba, la que había buscado durante tanto tiempo, finalmente volvía a su lugar. No quería dejarlo ir, perder este sentimiento, amar a Himiko, nunca más. Iba a ser fiel a su promesa, iba a amarla y apreciarla cada día, iba a hacerla feliz. Separados lentamente del beso, con la tierna calidez aún presente en sus labios, la pareja se miró con una mirada de amor y adoración en sus ojos. Himiko rió suavemente al ver la sonrisa tonta del peliverde. Izuku se unió a su risa y rió suavemente antes de juntar sus frentes, rozando brevemente la suave piel de su mejilla con la nariz. El joven héroe dejó escapar un suspiro entrecortado. Te extrañé.
Susurrando suavemente, con la voz cargada de emoción, Himiko soltó una risa entrecortada ante sus dulces palabras mientras hundía su rostro en su pecho, su oído pegado suavemente a su corazón, el reconfortante latido de su corazón llenándola de felicidad. No quería separarse de él nunca más. Aquí era donde quería estar, donde realmente pertenecía. En los brazos de su amado Izuku. Yo también te extrañé, mi dulce Izuku. Se quedaron así por lo que pareció una eternidad, pero, en realidad, solo habían pasado un par de minutos. La pareja reunida estaba demasiado feliz de estar juntos de nuevo como para preocuparse por nada a su alrededor. Separándose finalmente, aunque no con mucha reticencia por parte de ambos y con un gemido exagerado de Himiko, Izuku echó un vistazo rápido a su alrededor, preocupado de que hubieran reunido a una multitud con su dramático reencuentro. Sus ojos se abrieron de par en par al sentir una sacudida de sorpresa que le recorrió la espalda. En lugar de las calles bulliciosas, abarrotadas de gente que se dirigía apresuradamente a su destino, la ciudad estaba ahora completamente vacía, dejando a la pareja de enamorados solos. Los imponentes edificios que los rodeaban, que antes proyectaban una inmensa sombra sobre la zona, ahora se retorcían y doblaban en pesadillas geométricas al curvarse uno alrededor del otro, el suelo se unía al cielo y ocultaba el sol. Apartando la mirada del retorcido paisaje, Izuku giró la cabeza para observar con incredulidad a la chica que tenía delante. Himiko le dedicó al sorprendido héroe una sonrisa tímida, mientras una risita divertida se escapaba de sus labios. Aunque sin duda impactante, lo cual era quedarse corto, le demostró una cosa al portador del One for All. Himiko todavía tenía sus poderes divinos para cambiar la realidad. Mirando a su alrededor, contemplando la retorcida geometría de la ciudad, Izuku se limitó a soltar una risita mientras extendía la mano hacia la piadosa rubia en un gesto silencioso, de amor y aceptación, con una suave sonrisa dibujada en los labios. Con una amplia y sincera sonrisa de felicidad, Himiko colocó su mano en la de él, quien la sostuvo con suavidad, rozando brevemente sus nudillos con el pulgar. Rodeándolo del brazo, Himiko acurrucó su mejilla cariñosamente contra su hombro mientras caminaban por la ciudad abandonada. El mundo se desenredaba y se reconstruía lentamente hasta asemejarse a su estado original. Uno a uno, la población reapareció lentamente hasta que todo volvió a la normalidad. La pareja caminaba por las calles como si fueran una pareja normal, perdida en un mar de miles. Apretada contra el costado de Izuku, el héroe de cabello verde la rodeó instintivamente con su brazo. Himiko sintió que el mundo era perfecto tal como era. No podía hacer nada para mejorarlo, ninguna alternativa que pudiera superar esa sensación. El mundo tenía defectos, y las personas aún más, pero esas emociones, esa suave calidez que irradiaba el cuerpo de Izuku, eran reales. Ya no tenía por qué moldear el universo a su antojo. Después de todo, suspiró Himiko felizmente mientras apoyaba su mejilla suavemente contra el hombro de Izuku, tengo todo lo que alguna vez querré o necesitaré aquí. Tengo mi Izuku. El fin. Notas finales. Tras mucho dolor y dificultades, Izuku logró reencontrarse con Himiko, cuyo heroico sacrificio fue deshecho por su propio deseo egoísta. Pero esto, a su vez, los llevó a encontrar su final feliz juntos. Así que, como dijo Himiko, ella no era realmente una heroína. Era una chica enamorada, un amor que no podía abandonar, ni Izuku ni ella. Era un amor que ambos merecían compartir. Fin.